Dr Gwenllian Lansdowne Davies, Prif Weithredwr Mudiad Meithrin ydw i, a dwi'n cynrychioli y sector gofal plant wrth i Lywodraeth Cymru baratoi at gyhoeddi fframwaith sy'n egluro sut a phryd fydd hi'n addas ac yn ddiogel i ail-agor ysgolion a lleoliadau gofal plant. Dwi'n falch fod wedi cael gwahoddiad i gyfrannu at y gwaith oherwydd pwysigrwydd darparwyr gofal plant yn ei hawl eu hunan, a hefyd oherwydd fod darparu a galluogi ysgolion i ail-agor yn llwyr ddibynnol ar darparwyr gofal plant yn cael dychwelyd i ofalu. Da ni'n gwybod fod gofal plant o safon yn allweddol i ddatblygiad plant, a mae'n hanfodol meddwl a sut mae'r sefyllfa bresennol yn dylanwadu ar les bob plentyn, waith bynnag fo'i hoedran nhw, ac yn wir am fuddiannau yr oedolion sydd yn gofalu amdanyn nhw. Mae rhaid i'r penderfyniadau o'n blaenau ni fod yn seiliedig ar dystiolaeth gadarn, a mi fydd rhaid wrth gynghorion ac wrth ganllawia trwyadl, a da ni'n falch o allu cyfrannu at y gwaith a ran pobl Cymru o fod yn cynorthwyo'r awdurdodau i fraenaru'r tir.